Gua̱th dee all institution kä government of state tin dee kɛ ti thi̱n ba kɛ ben diɛl guɛc kä Nasir. So wanɛ mɔ yɔm mi ci tuɔɔk ɛ puc ɛ ɣöö ba jɛ relocate temporarily. Yes, ba jɛ relocate ce̱tkɛ mɛn ca lar kä news ɛn ci kɔn diaal ɛ kuɛn ɛ ɣöö state of Upper Nile capital duŋ Malakal ba jɛ temporarily relocated. Dhɔr mi la cual kɛ Nasir County, Nasir. Mi luni ɣöö jɛn message ɛn go̱o̱r ɣöö bä ka̱m yɛ ɣöö thilɛ knowledge mi di̱i̱t about it. Man dɔ̱ŋ diɛ ku mat thi̱n ala ɣän ci bɛ rɔɔn. Well, dhɔr Gaa-jiök ɛmɛ cɛ duɔth ala ɣöö ɛ insecurity. Nɛmɛ yɔ ɛ my opinion, ɛ my analysis, guɛc ɛn guɛc ɛ jɛ. Thilɛ ram ciɛ la̱r ɛ mɛn gɛɛr kɛ state capital in ɛmɛ. For the security purpose, kä ba Gaa-jiök ti̱ti̱ ba kä ben comprehension. Te cɔɔr rɔ̱diɛn ti i̱ cam dɔr Kiir te yieth kɛ kumɛ thi̱n 2025. Mi luni ɣöö mi cɛ thil wɛy mi dɔ̱ŋ dee jiäkɛ, why not ca kɛ bi ben jiäk kɛ ɣöö ca Great State of Upper Nile ca capital ca jɛ nööŋ kä Nasir. Dee wɛy puɔr wäl ɛ ben jiäk. A matter of fact, Nasir ɛ border town kä Ethiopia, ce̱tkɛ Akoba. Mi luni ɣöö kɛ strategic town kɛn ti̱ti̱. Ti di capital city dee ti thi̱n ɛ puc. Kɛ ɣöö ɛ very tough kä mi la cɔal kɛ border customer. Ciɛ jɛn ɛmɔ, mi luni ɣöö dee jɛ go̱r ɣöö mi ci ɣɔw tekɛ insecurity mi ce̱tkɛ nɛmɛ bä, why not ca gɛr? Bi la dhɔɔl ɛ diaal ɛ ti te cɔɔr rɔ cam dɔɔr Kiir ɛ ti dee kä ben jiäk ɛ thia̱k. Dɔ̱ŋ dee raan ben kä police, dee raan ben kä wildlife, dee raan ben kä dec, dee raan ben kä mi la cɔal kɛ fire brigade, dee ben lät rɛɛk. Ciɛ jɛn ɛmɔ, dɔ̱ŋ derɛ kä woc dɔɔr ɛ bikɛ mec diaal ɛ tɔ̱ bi kɛn kɛ päl. Ɛ part of insecurity bä mi dee go̱r ɣöö dee capital city ba nɛy ti ba gaat ti ba kä jiäk di gaat tiɛni ti ci Riɛk Macar kä ŋa̱r ŋa̱r ti ba kä jiäk di ya dee kɛ recruit dee kɛ ben. So mi ca la go̱r ɣöö dee temporary dee jɛ locate ɛn mi la cɔal kɛ Malakal to Nasir. Well, ɛ part bä mi gɔaa lo̱ŋ bä mi dɔ̱ŋ dee kɔn diaal ɛ nhɔk kä ɣöö dee gaat ti dee kɛ jiäk di. Kɛ ɣöö gaat ti ba thuk ni kɛ ɛ dec baaŋ. Bi dec kumɛ Junub thuk ni kɛ kɛ confusion. Kɛ traumatize ɛn ca kɛ traumatize ɛ Riɛk Macar i̱ kamdan kɛ ja̱a̱ŋ. I̱ kamdan kɛ ja̱a̱ŋ. I̱ kamdan kɛ ja̱a̱ŋ. Ɛ jɛn yɔ̱ŋ gaat ti tiɛni ti ti. Ɛ jɛn yɔ̱ŋ gaat Lɔɔkä mɔ kä jɛn yɔ̱ŋ gaat Gaa-jiöökä. Kä jɛn yɔ̱ŋ gaat la cɔal kɛ gaat Po̱o̱k tɔ. Kä jɛn yɔ̱ŋ tha̱a̱ŋ gaat nɔ tɔ. Tëë ca ji̱ Abiɛmnam ca kɛ wändä kä Bentiu. Mi luni ɣöö traumatize mɔ ja wi̱i̱dan kɛ 36 years. Kä ɣöö cɔl kɔn nɛ i̱ ɛ kumɛ jäŋä. Ca tok kɛ 36, I mean, kɛ 36 years ago kä Riɛk Macar. Tuɔk jɛ ni kɛ Nyanya Two, ni kɛ 1983. Ti kɔn kɛ puɔt puɔr ciöt kɛ dɛ cɔl kɔn nɛ a ɣöö i̱ ɛ kumɛ jäŋä. When in fact, ɛ kumɛ dan kɔn 64 tribe diaal. Kä nɛy tëë tuɔk kɛ liberation movement ɛmɛ. Kɛ kɛn ti cɔal kɛ Nuääri ti, kɛ kɛn nɛy tëë tuɔk kɛ jɛ. A ɣöö wut Nuäärä la duŋda tuukɛ. Bɛ wä päl kɛ nyuan kɛ ɣöö wut Nuäärä la duɔ̱ɔ̱r aŋɔ̱ɔ̱ŋ. La kɛl aŋɔ̱ɔ̱ŋ. La nyuään kɛnɛ ɣääl kä ɣöö kɛn kɛ gɔ̱a̱r. Bikɛ duŋdiɛn mi gua̱a̱ mi ca tuukɛ kɛn bi kɛn ɛ wä päl. Sudan People Liberation Army tuukɛ nɛy ti la cɔal kɛ Nuääri. A ɣöö bi na wä dɔɔr. A jɛn ëë kuakä lɛ ben jiäk kä Bilpam a wut mi la cɔal kɛ John Garang de Mabior. Kɛ 1984, kiɛ I mean kɛ 1983. Kä cikɛ ben dɔɔr ni kɛ 1975. Kɛn gat diaal tëë ba ben jiäk kä Bilpam, Kaŋ Cuɔl Kulaŋ, Matim Nhial, Puɔ̱ny Dɛŋ Ga̱a̱c Tut, Kuany Lat Jɔɔr, name them, all of them. Tekɛ kä Bilpam kɛ 5 years ba kɛ ben jiäk thi̱n a wut mi la cɔal kɛ John Garang de Mabior. Cikɛ ben thi̱n. Cikɛ wee ba mun bɛ go̱r. Cukɛ yup bi la̱t ni nyinkiɛn ti ŋäc kɛn ti kän kɛ lɛ bi la̱t ni wec ëë dee tɛr ko̱r. Mɛmɛ bi John Garang kɛ ben jiäk tekɛ ni baaŋ. Kɛ 5 to 7 years thilɛ ko̱r mi tɛr kɛnɛ. A jiɛn ni cu riäk John Garang a kulɛ jiök i̱ dee yɛn tekɛ Bilpam kä man gi̱th ɔ jɛn därɛ kɔn luäk. Ciɛ jɛn ɛmɔ. So kɔn Nuääri lɔ kɔn duŋdan mi canɛ tok ɛ kɔn la kɔn ɛ ŋɔ̱ɔ̱ŋ ɛ ko̱r tëë mi lɔ kɔn ɛ ŋɔ̱ɔ̱ŋ. Lɔ kɔn duɔ̱ɔ̱r ɛ lɛɛl kɛ pɛk. Banɛ ŋɔ̱a̱ŋ. Ni ɛ jɛn kui̱ lɛ guicɛ kä United States, kä Australia, kä Canada, kä Europe. Ŋɔ̱a̱ŋ kɔn kɛ ɣöö la̱t America ɛ mi pɛc liɛl. Cɛ cɛ kɛ temporary puɔr lɔ kɔn ɛ pur kɛ jɛ, season lɔ kɔn ɛ pur kɛ jɛ. Ba bɛl ŋɛr kɛ yɔm bikɛ wä rɛy jiökni bi na lɛ ja̱rɛ, bi na lɛ ja̱rɛ cieŋ cam math kɛ ni kɔaŋä nɔ thilɛ mi latkɛ. I̱ yɔ ci kɔam bɛl ben i̱ yɔ ba dɔ̱ŋ ciɛ ji̱n wut bi kɔɔmɔ. Dɔ̱ŋ ɛ ciek bi na lɛ go̱r bɛ kɔaŋ lɛ go̱r ba ɣä ben lɛl kɛ kɔaŋ ba ɣä lath kä yiɛɛri bi ciek kɛ lɛl inɛ, bi ciek kɛ lɛl inɛ yala. Jiath thi̱n ɛ wanɛ mɔ ji̱n wut lɛ ri ni guɛyni. Ciɛ jɛn ɛmɔ ba ɣä lath bi rɛy ŋa̱t ikä i̱ yɔ bi na wä wi̱c bi na wä tekɛ 3 month dääk wec. Kɛ ŋa̱t kɛ kɛ spring bi na wä te thi̱n ɛ dhɔŋɔ. Thilɛ mi latkɛ. Kɛ ruel ɛnan ba bi nyɔk ni ka̱a̱k kɛ mi kuacɛ kɛ nyɔk. Bi na liɛp liɛp kɛ wut bi nhial kiir kɛ pay ŋuan kiɛ pay dhieec. Bi nhial da̱ŋ diɔ̱k kiɛ ŋuan bikɛ kɔn dɛm a ba cu ŋa̱c yɛ a yɛn a ca yɛ gua̱a̱ pi̱thä. Bi na cu wä piɛth. But ɛmɛ mɛmɛ pɛy liɛlɛ mɛ te nɛy thi̱n ɛ kɛ modern life. Kɛ ɣöö ɛ life ɛ lat America. Mi ciɛ go̱o̱ri bi lät kɛ run waŋ bi liɛl nyimuɔɔr rɔɔd a jiɛc kɛ run waŋ. Every morning. Dɔ̱ŋ bi wä pa̱ŋ ni ji̱n kɛ Sunday kɛnɛ Saturday. Kɛ ni̱n da̱ŋ dhieec diaal. Ɛ pɛny in a bat, ɛ pɛny in a health. Ɛ jɛn mi kui̱ yɛn a lɛ guic jɛ ɣöö ti ɣɔw mi la cɔal kɛ America. Ɛ jɛn mi kui̱ yɛn a lɛ guic ɣöö ti ɣɔw mi la cɔal kɛ Australia. Ti ɣɔw kɛ Europe. Kä ti ɣɔw kɛ Canada. Kɛ hard working men and women. Ti ci rɔɔdiɛn sacrifice. Ti ca Kuoth la nhiam ɛ kɛn. Wun wɛrɛ la duɔ̱ɔ̱r aŋɔ̱ɔ̱ŋ. La duɔ̱ɔ̱r aŋɔ̱ɔ̱ŋ. And Sudan People Liberation ëë ci kɛn a puɔm ala kɛn. Cu kɛn a wä lo̱k ala kɛn. Cukɛ kuäär a wä lo̱k ala kɛn. Ci lony ni gɛr cieŋ. Wa pur kä a kɛn. Mëë ci ja̱ŋ duŋ lɔ ruɔl, ci ja̱ŋ duŋ lɔ ruɔl yala. Kɛ ca ko̱r ji̱n wä bä pɛlɛ tëk kɛ lueer dɔ̱dɔ̱dɔ̱r. So guɛcä jɛ ɛ jɛn ɛnan ɛ no̱o̱ŋ riɛk ɛn ɛmɔ kä ɣöö nɛnɛ lɛ kɔn duŋdan ɛ lɛl banɛ duŋdan banɛ bɛ päl, banɛ duŋdan lɛl banɛ bɛ päl. Mi luni ɣöö duɔ̱ɔ̱r la kɔn ɛ ŋɔ̱ɔ̱ŋɛ. So ɛn ɣöö nɛnɛ ba capital city duŋ Malakal ba nööŋ kä ŋa̱t ba nööŋ kä Nasir. Ɛ part bä of security. Ɛ part of security. Kɛ ɣöö ŋa̱t tɔ̱mɛ tekɛ dɔɔr ci gɛmɛn jɛ la̱r yɛ. Ɛ part of security kɛ ɣöö ca kɛ tɔ̱mɛ ta̱a̱ kɛ Riɛk Macar kɛ ɣöö inɛ mɛ i̱ ɛ ja̱ŋ. Ci kɔaŋ col kɛ tɔ̱mɛ ta̱a̱ inɛ mɛ i̱ ɛ ja̱ŋ. That's it. So dee wɛy go̱r bä mi dee insecurity ro̱l Gaa-jiök kiɛ ro̱l Ji̱kɛny in particular. Dee jɛ ben ja̱ bɛ ben ŋuɛ̈nɛ mɛ bi dhɔl bɛ rɛɛk bɛ raar a bi go̱o̱l la̱t. Kɛ ɣöö tämɛ dual kɛ kɛ wä kä Makal kä ɣöö dɔ̱ŋ dee raan wä lɛt. Kuanɛ mɛ la lat i̱ yɔ, excuse me. Kuanɛ mɛ la lat i̱ yɔ, ɛlɛ my opinion and my analysis ɛn bɛ rɔɔn bä li yɔ. Ciɛ mi ca lat. Kuan la kam ni yɛ ŋäc jɛ mɛ guɛc jɛ a la ɣän. Mi luni ɣöö Governor Dollar ciɛ jɛ derɛ lar kä ruaadɛ mɔnɛ nɛ ba state capital i̱ ba jɛ gɛr i̱ bɛ wä kä Nasir. Ŋäc yɛn ɛ wa tëëkɛ pay kä Jubɛ. Dɔ̱ŋ jɛn ɛmɛ kuɛ discuss kɛ kuäärä ɛ ŋot kɛn kuäärä wä kä South Africa. Dɔ̱ŋ jɛn ɣöö there is the reason this and this and that. An cäŋ a bɛ tuɔɔk ɔ puc ɛ wä nɛnɛ. Yes. Ca moc kɛ green light ɛ wä by temporary relocation of Malakal to Nasir. Mi luni ɣöö nɔmɔ dee ŋuc wä tuɔɔk ba nööŋ thi̱n. Kä mɛn dɔ̱ŋ diɛ ku lat yɛ yɛn gaat Gaa-jiök diaal. Ti̱ti̱ kɛ kɛn caan ti lɔ Kuoth ka käm na. A tämɛ caan ɛmɛ mi derɛ tuɔɔk a puc a wä ba state capital i̱ ba jɛ nööŋ kä Nasir. I̱ ba nööŋ kä Nasir. Kɛ yɛn ji̱n Kuac Lual Thuan Ka̱a̱n tɔ̱tɔ̱ bi tekɛ caan mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ tɔ̱ni. Duel wal in di̱i̱t ɛ bi liŋ li̱n ni ben thi̱n bikɛ ben kä state capital. Security mi di̱i̱t ɛn go̱o̱rkɛ bikɛ ben kä state capital. Duel gɔ̱rä mi di̱i̱t ɛn go̱o̱rkɛ bikɛ ben kä state capital. Bikɛ kulɛ ben lɛɛny, bikɛ kulɛ wä kä county ni. Ɛ yɛ mɛn gɔaa ni jɛn bɛ kɔn ben kä state capital. Bɛ kulɛ wä raar duɔ̱ɔ̱l diaal. Wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kä UN kä state capital ba kä bɛ dol däk wec kä Nasir County. Mi luni ɣöö nɛmɛ ɛ caan. Ɛ mi dee na mac päl kɛ jɛ ɣöö nɛnɛ cu Kuoth rɔ̱ɔ̱pɛ cɛ lep nɛy kɛ ɣöö there is a lot of beneficiary. Kä ɣöö bi state capital i̱ bɛ te wi̱i̱dun. I̱ bɛ te wi̱i̱dun. Tëëkɛ lot of beneficiary. Ɛ payam ɛn diɛn ci bi gɔaa kä payam ni kun diaal. Kɛ ɣöö bi UN cu thia̱k kɛ ɣöö wëë kä kuany wëë kä mi la cɔal kɛ Kuɛrɛŋgɛ. Bɛ thia̱k kɛ ɣöö wëë kä Mandɛɛŋ. Bɛ thia̱k kɛ ɣöö wëë raar kä ŋa̱t. Kä yɛn na cɔl di inɔ gueny, Dinka and all kind of shit. Wëë ni kä Wandiŋ bi ŋuak diaal bikɛ thia̱k thia̱k. Ɛmɛni ɛ Wulaŋ wëë jɛ yɔt bä. Kä wëë ni ɛ Wulaŋ wëë jɛ yɔt. Wëë jɛ yɔt ɛ ɣöö mɛn ka̱n capital ɛ no̱o̱ŋ ŋa̱t, lakin wëë Wulaŋ yɔt ɛ benefit ɛ bä. So the beneficiary of the state capital, there is a lot of it. Ɛ mi dee yɛn mac päl kɛ yɛ, yɛn gaat diaal ti la gaat Gaa-jiök tin tɔ̱ dɔɔr. Mi wëë wä tuɔɔk ɛ puc ɛ ɣöö ba state capital duŋ Upper Nile ba jɛ nööŋ kä Kuany Lual Thuan. A wuni cikɛ caan kɛ gɔɔy, kɛ caan ti gɔw ɛlɔ̱ŋ. Kɛ caan ti gɔw ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö business ɛ ba nööŋ ro̱l bunyni. Business ɛ ba nööŋ ro̱l bunyni kä caar rɔn la̱t kɛ jɛ ɛn ta̱a̱ pa̱ny caar mi bi yiɛɛni kä Paloc. Wëë yɛ yua̱n kä mi la cɔal kɛ Gambɛlɛ. Bi ti diaal cua easy. Amäni a highway ɛn di̱i̱t ɛn ba la̱t bä mi wä state capital bɛ cua Nasir ɛ puc ɛ bɛ tuɔɔk. Highway ni tin mi bi rom kä Nasir ŋäc yɛn ɛ. Mɛn jiɛn kä Malakal, mɛn jiɛn kä Akoba, mɛn jiɛn kä Pagak, mɛn jiɛn kä Maiwut, mɛn jiɛn kä Lɔŋcuk, mɛn jiɛn kä dhɔr mi la cɔal kɛ Wulaŋ. Kiɛ dɔ̱ŋ ba ca la̱t ni kä Nyirol bɛ bɔn bɛ Wuraŋ bɛ dɛr wëë ni kä Kuany Lual Thuan kɛ ɣöö state capital. So mi ci can ti ti mi cikɛ ben ni ɣöö kɛ 200 years, I mean, kɛ 98 years. Kɛ ɣöö nɛmɛ 1938 ɛmɛ duɔl kɛ nam mëëdan, I remember. Kä bok i̱ cä kuɛn 1938 conference ɛ lɛlkɛ. Kä ɣöö bi Malakal kä aŋot South Sudan mɛ kä naan rɔ jɔɔdɛ. Bi Malakal ba region. Kä kɛn province ni diaal a tɔ̱. Cu Malakal cu remain ala ŋu, ala state capital kä Upper Nile kä Ala Nil. Mi luni ɣöö mi cɛ tuɔɔk ɛn walɛ ɣöö ba dee lɛ gɛr temporary kɛ ɣöö cɔal kɛ jɛ temporary. Kɛ ɣöö ka̱n decision mi pul kä nɛmɛ kɛ ɣöö nɛnɛ i̱ forever. Ɛ temporary. Ŋot ɛ ka̱n decision ni mɛk cäŋ ɛ ba decision mɛk ɛ ɣöö nɛnɛ i̱ ca jɛ nööŋ temporary. Ŋot ɛ ka̱n ɛn move ɛn even though ɛ temporary. But lat kɛn ni jɛ ɣöö nɛnɛ ba state capital ba jɛ relocated to Nasir County. Ɛ cia jɛ nɛn ɛn nath dee di̱t ɛ ci wä kɛ airport pan. Gaat ciɛ nyɛ liɛth diaal tëë do̱ny nɛy tɔ̱ kɛ diitkiɛn, do̱ny nɛy tɔ̱ kɛ diitkiɛn. Airport tëë ram deri ŋi̱c thi̱n, aŋa deri ŋi̱c jɔ. Kä ci liööm ɛ lar ba ŋi̱i̱c rɛ̈tdɛ. Ci nɛy lia̱a̱p, ci nɛy wä liööm. Däŋ ka wi̱ni mäni Nuäär ma pur mäni tɛɛt ku nɛy ɣalä ni tëë. Liööm ëë ci liööm kɛ jɛ. Wut tɛtdä, wut jäŋä mɛ la jäŋä lual, ŋɔk lual yak. Wut duŋ jɔlä, inɔ wut cay, wut kumäkä, wut bärä, wut Nuäärä, wut lɔɔkä. Mëë cɛ kun mɛn pan kä kuany lual, amɛn kä pan kä kuany lual thuan. Man dan tëëkɛ gɔɔydɛ mi te kui̱cdɛ kui̱cdɛ mi. A wä nɔŋ kɛ yɛ beneficiary a ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n cä bi lar a wä i̱ ji̱ South Sudan. Ɛ? Cän bi lar a wä i̱ ji̱ South Sudan. A ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n. Kɛ wä UN ɛ duŋ wec muɔ̱ɔ̱n. Bi headquarter ba move to Malakal to Nasir. Mi wëë wä tuɔɔk inɔnɔ. Mi lön wä bi ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n diaal tin duɔl kɛ kui̱ UN kiɛ everything. Ba kä ben a duɔl kɛ tin diaal a go̱o̱r kɛ duɔl yɛn. Ɛn nɛ ni ɛn biɛn bɛ dɔ̱ŋ dee cua wä mi bi buny bɛ duɔl kɛ ji̱ South Sudan. A wuni ba duɔl thi̱n ɔ. Ɛ state capital Nasir. Mi wa jɛ wä move bɛ puc ɛn Makal bɛ ben gua̱a̱mɛ. Kɛ ɣöö ca bɛ ben cɔl i̱ Makal. Ba cɔl i̱ Nasir. Ca bɛ ben cɔl i̱ Makal ɛ ɣöö i̱ ba ciöt nööŋ ɛ jɛ kɛɛl bi duɔth i̱ lɛ. No, not like that. Bi Malakal duɔth a lar i̱ Malakal. Cɛ lɔ ŋot ɛn a muɔɔr a lo̱ state capital. But ɛ one of the city, ɛ one of the big city. Kä Malakal, I mean, kä ŋa̱t kä Upper Nile. So bi Nasir ba nööŋ kä Nasir. Ba Nasir bi cɔl i̱ ɛ state capital kä state of, I mean, kä state of Upper Nile. Kua beneficiary kɛ lɛ guic bɛ. Ciɛ wä kɔn Nuääri ci kɔn duɔ̱ɔ̱r ɔ guic mi dɔ̱ŋ dee kɔn benefit. La kɔn ɛ ŋɔ̱a̱ŋ kɛ min ciɛɛr kɛ gat rɔ̱diɛn gɔlä. Ɛmɛn yɛ kɔn kɛ rɔ̱t ala kɔn ɛ ŋɔ̱a̱ŋ bɛ lɛl kɛ duɔl ŋɔ̱a̱ŋ kɔn. Ŋɔ̱a̱ŋdan kä ɣöö ci kɔn ɛ tekɛ patient. A jɛn nɔŋ la ciëndan today. Kä kɔn Nuääri diaal a ɣöö la kɔn ɛ ŋɔ̱a̱ŋ kɛ mi thil luɔt. A jɛn nɔŋ la today thilɛ kɔn patient. Kä nɛy di thil patient wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n thil kua wä kɛ thi̱n. Mi thil i̱ patient, mi thil i̱ ruɔ̱l lɔaac, mi thil i̱ ɣöö bi duɔ̱ɔ̱r lip. Kɛ ɣöö ci Kuoth ɛ lar ɛ ɣöö nɛnɛ ɛn mi latkɛ kɛ pɛ̈th dak gɔɔydɛ. Therefore nyin kɔn diaal ti lät kɔn kɛ pɛ̈th banɛ wä ko̱o̱r kɛ pɛ̈th ci kɔn jɔk ko̱o̱r ci kɔn ɛ leny. Banɛ nɛmɛ lɛl kɛ pɛ̈th ci kɔn ŋu ci kɔn ɛ leny lo̱k ni wä ca ji̱ kuɛth bi wä ko̱o̱r ɛŋu kuɛth kɛ ji̱ mɛ ciɛl thar ɛ lɔ gɔ̱r. A jɛn nɔŋ lia̱a̱ ciëndan ɛlɔ̱ŋ today. Ku ca kɔn cu jiök kä kamdan kɛ ja̱ŋ mɛ ja̱ŋ mi kɛn wee i̱ Nuääri cia lac banɛ jɛ nak baŋ. Kä kɛn kɔn tha̱t duɔ̱ɔ̱r ɛ lɛl. A jɛn ci Kuoth kɔn kulɛ luäk ɛ jɛ mɛ kɛ ɣöö lɛ kɔn ɛ yua̱a̱ yor kä duɔ̱ɔ̱r ɛ wup. We do not have a patient to discuss it to find out exactly what happened. Ɛmɛn dee Riɛk Macar mɛ dan dee kɔn ɛ ciɛk ɛ gɔaa wun ɛn Riɛk Macar tëëk kɛ Kuoth ɛ. Kä Kuoth ciɛ maar Kuoth, Kuoth Ŋundɛɛŋ. Derɛ wä guaŋ ram te näk kä dɔk. Ɛŋu derɛ lɔk wä ti pɛl ɔ kä ŋu derɛ ciɛ cany ti derɛ kɛ pɛl gar. Nɔmɔ bä kɛn kɔn lieny jɛ kɛn kɔn ɛ go̱r banɛ jɛ lieny. I̱ ca käp hay i̱ ci Ŋundɛɛŋ i̱ cɛ guac cɛ gua̱n i̱ Macar nyuɔn mëë dan all kind of shit like that. Ci kɔn thar gɔ̱r kä dee Riɛk Macar mɛ cɛ gɔ̱r ɛ tëë buɔk mɛ cɛ gɔ̱r kä PhD dɛ. Kä ji̱ PhD ni diaal thi 1918, thi 1920, thin 1744, thin 1899. Ɛn ni mi ci gɔ̱a̱r kɛ PhD ɛ ti kɛ PhD la buɔk ɛ gɔ̱r ba ji̱ kulɛ recognize kɛ jɛ. Tëë buɔk mi ji̱ raan ɛ kuɛn kä Riɛk Macar kɛ jɛn 19th century kiɛ 20th century mɛ bee. Ci kɔn buɔk kuɛn canɛ liŋ ni yɛ i̱ wa cɛ gɔ̱a̱r kɛ PhD. Okay, ca kuɛ gɔ̱a̱r jɛ tekɛ PhD. Ci Kuoth Ŋundɛɛŋ rɔ nyɔk ɛ mat puɔ̱nydɛ ca wee. Okay. Ɛŋu dee ram ɛ dhal ɔ? Ɛŋu dee Riɛk Macar kɛ ɣöö dee rɔɔdɛ go̱o̱r kuak dhal ɔ? Mi ci thok lɔ ku pak thok nyueenä dämandan, thok daarä dämandan, thok tiilä dämandan, thok kacä dämandan. Mi ca ku nyan Kuoth Ŋundɛɛŋ a te puɔ̱nydɛ mɔ. Derɛ rɔɔdɛ yiëk ɛn derɛ kɔn luäk derɛ jɛ luäk. Kän kɔn kɛ thiecä diaal tɔ̱. Canɛ buɔth ni jɛ thi̱n Riɛk Macar jalɛ kɛ Kuoth. Riɛk Macar jɛ PhD. Ka̱n bok dɔ kuɛn. Ka̱n mɛn cɛ la̱t kɛ Kuoth ɛ tɔ puɔ̱nydɛ mɔ mi a ba̱ny Kuoth ɛ puc ɛ Ŋundɛŋ. We are not looking into it. We just rush into conclusion. Our rush into conclusion kɔn Nuääri ɛ jɛn no̱o̱ŋ riɛk ciëŋdan today. Kä kɔn mi canɛ duŋ nɛɛni diaal mi canɛ jɛ tok lɔ kɔn rɔ wi̱i̱ a woc rɛydɛ. Mɛ ci Ja̱a̱ŋ ben nɔ, mɛ ci Tɛɛt ben nɔ, mɛ ci Cayni ben nɔ, mɛ ci Jukä Jubɛ ben nɔ, mɛ ci ŋa̱a̱ni ben nɔ, lɔ kɔn rɔ wi̱i̱ a woc. Kɛ ɣöö dak thok jalan mi dan kän kɔn gɔ̱a̱r. Dak thok li̱li̱nidan. Banɛ rɔ cop wä yok kɛ low banɛ wä isolate. Ɛmɔ wä kɔn rɔ isolate banɛ yom wä cop ŋakni ciaŋ kɛ naath ɛ jiɛk. No, no, no. Ɛ kui̱ gɔ̱r kädan. Ɛ kui̱ thɔk kä kɔn. Kui̱dan kɛ thok ko̱ ca kɔn pen wä duel gɔ̱rä gua̱ndɔɔŋni kɔn mëëdan kɛ 1700, 1800. Ca kɔn pen wä duel gɔ̱rä. La naŋ gat na dua̱r ɛ jɛ la wä la gat ɛmɛ thilɛ luɔt a wi̱i̱. Cɛ ɣɔk bi luɔ̱ŋ ɛ yieen nyɛ ŋut bi lɛl ɛ di ca kak bi lɔ pur ɛ yuth ɛ la wi̱i̱. Dua̱r kɔn diaal kɛ keny dee ci wä rɛ kɛ late 90s. I mean kɛ late 1900 kiɛ late 1800. Kɛ dua̱r kɔn la wä gua̱r tɔn, kɛ dua̱r kɔn la wä gua̱r tɔn. Ci mi la thol bäk luɔc ɛmɛ dan mɛ ya jek ɛ gat a dua̱r ɛmɛ bɛ na ŋɔŋ bɛ kɛ number ba lɛl mi man jakä rɛɛk bɛ wä. Nyɛnyɛn. So ba gat ɛn dan ɛn dɔŋ dee wec kulɛ rial kä mɛn dee kulɛ wä gua̱r. Ba wä jɛ la tur wal ai ai ai. Bɛ ley lɔ näk. Bɛ ciɛ yɔl lɔ näk. Bɛ ciɛ kuek lɔ näk. Bɛ gaa jiök rial kɛ ciɛ lɛŋ lɔ näk. Ma dhol ŋɛny ŋɛny mɛ jiɛk dhol ai. Aŋa ai ma cualɛ la dɔɔt tɔŋ yul liɛm. Cɔ nyɛ duɔth buɔl gual dɔk ai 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 ai. Cikɛ la yɛ thuɔ̱ŋ ka yɔk. Cɛ ma a dhol ruak ruak. A dhol ɣöm ko̱o̱r. A dhol ruak ruak a dhol ɣöm ko̱o̱r. Cɛ. Ti dhɛ cuat cɛ rɛ kɛ jɛ puɔl ma kuɛ cɔ nyɛ duɔth buɔl guandɔ. Ɛ yɛ ca lo̱k kɛ jɛ wee duɔl gɔrä wa bɛ ciɛ yɔl lɔ rir bɛ na lɔ nyɔt. Kɛ nhɔk kɛ ni ram mi ŋɛɛny a wun nuɛrä. Kɛ wun nuɛrä jɛ ni mi ŋɛɛny ai ai ma ŋak ŋi̱c jɛ jɛ. Ma dhol jɛ ni mi ti a dhɔl ma thil mi ti kui̱c kui̱c ba. Ɛ kɛ kɛ ni nhɔk kɔn kɛ. A jɛ la na wee näk baŋ ba wee ŋɛɛny. Bi nɛy diaal wä nak baŋ ba wee ciek ca thar a bat ca thar nyiman bat ŋäth jɛlɛ. Ca bat teti. Dee kɔn raan jaak dee kɔn ɛ cua liak bä na wä näk. So ɛ liak ɛ kɔn ɛ cua käm rɔɔdan. Cua nyɔ duɔth bol kɔn dɔ̱ŋ. Ma ni kä rɔk rɔk ni kä ɣɔm ko̱o̱r ni kä dhek dhek a dhol jiɛk. Ni mëë tɛ dhɔl a gat tɔk yɛ liɛm kɛ ni mëë tɛ dhɔl ma. Ma ni mëë ca ganä. Cuɛ raan näk kɛ ciɛ waŋ. Kun rɔ luɔl ɛ United States kɔn ciɛ yɔl kɛ ciɛ waŋ kun rɔ pɛn ɛ liɛl United States kɛ 1985 kɛnɛ 84. Tuɔk 85 kɛnɛ, I think tuɔk 85 kɛnɛ 84. Ha? Kä ŋi̱i̱c ŋu bä ca raan mɔ näk kä kuat ma thiaŋ. Ka lat jɔr ciɛ kɔn nɛn ɛ jɔ thuɔk a ta̱a̱ pac bi ji̱ kuat ma thiaŋ pur rɔɔdiɛn lo. Wa ca raan näk kä ti la cual kɛ cä ciɛŋ gaw. A wa ca raan wä nɔŋ näk ɔmɔ la cual kɛ duŋ ciɛ nya thol ɔmɔ la kɛn a cɔl ɔdil kɛn a ni ɔdil kaar. Kä thol kaar ŋu la diɛl ɔmɔ a cɛ wi̱n a thɛl yaŋ thi̱n ma. A wan bi la jɔr cu jal a guɛt guɛt ni jɛn i̱ ca i̱ jɛn i̱ ca hai hai thilɛ mi ti kui̱cdɛ. La nɛn kɛn i̱ yɛn tëëdiɛn Galiɛm tëëdiɛn cä nya bul guandɔŋ tëë ji̱ ti mal mi di̱i̱t lo̱ŋ mal mi guɔ mal mi guɔ. Ca la jɔr ku thuŋ wek kɛ riɛk ɛnɔ. Ca ku thuŋ wek kɛ riɛk. Ɛn cɛ dee lan ɛ wen bɛ lat kɛ kɛn nyin kɔn kɔn wɛrɛ. Kɛ wä lɔ kɔn bi thil wä lɔ kɔn na ja̱ bɛ nak dhal. Cu kɔrɔ cu pen wä gɔ̱a̱r. A jɛ lɔ kɔrɔ wi̱i̱ isolate banɛ tekɛ ta̱a̱dan. Banɛ isolate kɛ wä kui̱ kɔn thok jɛ lam ni kui̱ kɔn thok li̱ni kui̱ kɔn thok thuk diaal ti la wä official thuk kui̱ kɔn kɛ thil gɔ̱r kädan. Kɛ wä kɛn kɔn gɔ̱a̱r. Kɛ kɛ no̱o̱ŋ riɛk ti today. A jɛn ŋot kɔn a la ɣa̱l mɛ kɔn Nuääri ni kä Bentiu a ben a bi yɔ̱a̱n ni kä cɔt cäär ni wanɛ. A jɛn ŋot kɔn a la ɣa̱l mɔ. Kɛn tämɛ bä kɔn gua̱a̱r kɔn tin ci kulɛ gua̱a̱r a la wä tekɛ kɛ PhD ni tekɛ kɛ master degree ni. They are not helping the society. They are hurting the society. Kɛ Riɛk Macar mi cɛ ku gɔ̱a̱r derɛ lɛ ɣän ni ciɛ mani kä ɣöö bɛ ciɛ mani kuɔth kɛ jur. Cɛ dee go̱r i̱ way forward kä wä bi ciɛ man wä duel gɔ̱rä. Kä gat ŋa ya mi naŋ gɔ̱rä mɔ Riɛk Macar kä gat diaal dee kɔn gat jɛ rɔl diaal dee kɔn a gat ŋa. A gat ŋa. Derɛ gat ŋa naŋ. Kä ɛ selfish. Ɛ dar. Ɛ nyuan. A gua̱n kacä. Ɛ lazy. Aŋa derɛ naŋ. Kuël ɛ cam ni nyin kɔn, kuël ɛ cam ni nyin kɔn, ca ca̱ŋ ni jɛ Kuoth. Lo̱k ɛ ɣöö ruac jɛ bɛ la na ɛ ɣän ɛ thilɛ Kuoth gaat ɛŋu lɛ yɛn na ciöl Kuoth ɔ. Kuël kɔn duɔl diaal ɛ la duɔl ɛ thar kä kɛt bɛɛk. Cɛ na diaal jiök ɛn duɔl mɛ ɣän a liŋ thokdun ɛ ciɛ ma̱a̱ri. Ɛ Kuoth ɛn diaal lat yɛn ɛmɔ to point ɛmɔ. Derɛ la na, dee Nuɛri kulɛ liɛŋ ɛ gat ɛ ciɛ thuɔk ɛ la thuɔk, kulɛ thil Kuoth. Raan di̱t tekɛ Kuoth Ŋundɛŋ kä wa ti kɛ PhD. PhD thil i̱ määth kä East Africa. PhD thil i̱ määth kä Africa in particular. PhD thil i̱ määth kä Middle East. PhD thil i̱ määth kä Southwest Asia. PhD thil i̱ määth kä Western world. Ɛ PhD ku liɛp jɔɔk. Jälɛ kɛ Kuoth Ŋundɛŋ kä ci thilɛ mi luäk rɔɔdu. Jälɛ kɛ Kuoth Ŋundɛŋ kä ci ciɛ mɔɔr luäk. Jälɛ kɛ Kuoth Ŋundɛŋ kä you are not helping yourself. What wrong with this guy? Kɛ kɔn kukɛ creator. Ɛ jɛn dee kɛ ben gak ɔ kɛ thuɔ̱k. Derɛ na ben jiök kä gat nɔmɔ ciɛ thuɔ̱k. Can te Kuoth Ŋundɛŋ a ɣän ci gɔ̱a̱rä ɣän a la thuɔ̱k. Dee kulɛ wä gak yɔɔ nɛy diaal ɛn ci gɔ̱a̱rä ɣän ɛnɛ kä mɛ ci gɔ̱a̱rä ɔ bok ëë ci gɔ̱r kä PhD, bok ëë ci gɔ̱r ja̱a̱nikä. Kɛ ji̱ PhD in diaal ɛ kɛn dee kɛ buɔ̱ŋ ni ba gɔ̱r. Bok ëë ci gɔ̱r ja̱a̱nikä. Ciɛ tämɛ kukɛ gɔ̱r mɛ ji̱ master degree ni mɛ ji̱ bachelor degree ni. Bok in ci Riɛk Macar a gɔ̱r ja̱a̱nikä. Ni mëë ya wä yɛn kä South Africa ca bok dee ku wä gɔ̱r derɛ political platform dɛ. Welfare derɛ wä la̱th rɛc. Dee kulɛ kuɛn ɛ ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n ka gat ɛmɛ kä tuɔ̱ŋ nakä ni jɛ baŋ. Derɛ bok ni cɔp kɛ diɔ̱k kiɛ ŋuan kɛ run diɔ̱k tɛ kɔn. Kɛ dee 1 year a bok, dee 1 year a bok, dee 1 year a bok. Mi kɛn a bok wä gɔ̱r kä London mɛ thukɛ kɛ PhD. Ɛŋu jɛ lɛl ɔ? Nothing. Kä cɛ yɛ jiök wek ɛn i̱ wuni thɛlɛ Kuɔth. Ɛ jɛn dee bä la̱r kɔn ɔ. But canɛ jɛ cak puɔ̱nydɛ. So a ɣöö lɔ kɔn rɔ isolate ɛ jɛn lɔ kɔn ɛ thil kä kumɛ mɔ, kä kumɛ la ca tuɔɔk kɔn. Mi luni ɣöö mi ca tuɔɔk ɛ ɣöö nɛnɛ ba Malakal ba capital city, I mean capital duŋ Malakal, duŋ Upper Nile, ba jɛ gɛr temporarily to Nasir County, it would be the very good news. To me ɛn ci bɛ rɔn ɛ dee a very good news ɛlɔ̱ŋ. Kä ma nhɔakä jɛ kɛ jɛ dee a good news kɛ jɛ. Kɛ kɛn gaat ɛ cam kɛ dɔr ti ji̱ rɔɔdiɛn cɔl i̱ cam dɔr ki̱i̱ti. Ɛ lar ba ŋi̱i̱c rɛɛ dhuɔ̱ɔ̱r ɛ Riɛk Macar ni jɛ nɛy ba̱ny mi cual i̱ White Army. Cɛ däk rɛyda kɛ tuaar, cɛ däk rɛyda yɛ kɛ tuaar kɛnɛ ma la cual kɛ muɔr muɔr. Näk kɛ ji̱ cam ɛ nyin kuk kä ca thiec cɛ wi̱c na thiec liaŋ thi̱n. Duŋ jɛ liɛl yɛn cu ŋi̱eec ŋi̱eecdan a Riɛk Macar according to ba ŋi̱i̱c rɛɛ dhuɔ̱ɔ̱r. Duŋ jɛ liɛl yɛn cu ŋi̱eec dee kɛ yot ɛ bet jiɛt dee raan a lim ni mɛyɛdɛ. Cɛ päl kɛ rɛy nath ɛnɔnɔ kä jiök kɛ wiak ko̱o̱r lɔ yɛ däk rɛyda yɛ muɔr muɔr kɛn ma la yual kɛ tuaar wärɔ wɛ cam dɔr ŋɔɔthni. Ɛ yɛn mi luni ɣöö kɛn cam dɔr ŋɔɔthni te ti te da̱k ɛ cieŋdi. Ba kä ben gɛr. Kɛ ɣöö ci dhɔriɛn ni Kuany Lual Thuan. Ci dhɔriɛn ni Nathɛr. Kuany Lual Thuan rɛ pur guɔp. Kuäär ɔli ki do̱. A jiɛn ɛ kiɛn kɛ pan kɛ airport. Lai lai. Kuäär ɔli ki do̱. Ɛ bi ji̱ rɛ ŋa kuäär ɛmɔ. Yaŋ yaŋ raan kuäär nɛ ma. Yaŋ guay kuäär nɛ guaŋ. Yaŋ guay kuäär nyaŋ. Ciɛ yɔal kiɛɛr cia bi kɛ. Bia lai ni raan. Pan airport ɛn cä lɔ ga̱a̱c mëë ga̱a̱c kɛ airport pan ɛ wä nɛy diaal kɛ män. Thilɛ wuni. Ga̱a̱c kä mi ci wuni thuk ɛ ga̱a̱c. Ko mëë bee pan a thiɛp bi ciök, mëë bee pan a thiɛp bi ciök. A ciek kɛɛliw te nhiam a jɛ rɔm ni bɛɛr wal thiɛp bi ciök ɔ. Mëë bee mɛ la cual kɛ ciɛ waŋ dɔɔk. A ciek kɛɛliw. Mëë lɛl ala wä ben kä nya thol kɛ kɛnɛ mi nyɛl a kɛɛl a ciek cɛ rɔ jakä mi ŋa̱t. Mëë lɛl ala wä ben kä mi la cual kɛ ciɛ kuek ni raan a thɔŋ ɛmɔ. Lai lai. A ciek kɛɛliw. Wuni cikɛ wul thuk gar ca kɔn wul thuk. Nuääri cikɛ wul thuɔk. Mëë pan a ciek kɛɛliw kɛ airport. Kuɛ ta lɔcdiɛn lɛ guic kɛn mɛn diaal tɛ pan ni ɣöö nööŋ kɛ city mi cɔal kɛ Malakal, nööŋ jɛ kä Nasir County, state capital nööŋ ɛ jɛ. Guic kɛn ɛ puc ɛ ɣöö bi gaatkiɛn cu bi tekɛ duel gɔ̱rä mi rɛɛp rɔɔdɛ. Kɛ ɣöö ba cɔl i̱ state capital. Ɛ cäŋ lɛl ɛ la wä nyɔk kɛ gër cäŋ ɛ dɔ̱diɛn tin diaal lɛn ca yath piny kä Nasir, they will never go nowhere. Bikɛ remain. Ci mëë tëë diaal tëë ca yath piny kä Malakal kɛ more than 90 some years ago to the present time. Ba move ni human being. Ɛ human being tin ku la la̱a̱t kumɛ kɛ kɛn bi ben tɔni. Ba ti ji̱ diɛn bɛ cakɛ kɛn. Ti ci kɔn ɛ ci tekɛ Makal cakɛ bi move. Bikɛ remain there. Kä county nɔmɔ mɛ cual kɛ Malakal bikɛ remain thin. Bi tɛth lɔcdiɛn kɛn mɛn ti kä wä bi gaatkiɛn bi tekɛ duel gɔ̱rä. Bikɛ tekɛ kuän mi thia̱k thia̱k. Bikɛ tekɛ wäl mi thia̱k thia̱k. Kɛ duel walä di̱t ni yɛn mi la cual kɛ the Upper Nile Medical Center. Ba lat kä downtown Kuany Lual Thuan. Mɛ mi ka̱n lat ba lat thi̱n. Bi dɔl lɔ rɔ lat. So in raan la tëëkɛ duundɛ kɛl mi gua̱a̱m mi derɛ lat. Ɛ mi wee wä tuɔɔk ɛ puc ɛ wä nɛnɛ ba Malakal ba jɛ gɛr ba nööŋ kä Nasir. Ba dɔl lɔ rut ba muc kɛ credit. Kä mɛn ba muc kɛ credit kɛ jɛ kɛ ɣöö a decision ni jɛ kɛn ɛmɛ kɛn kuäär ni rais al Jinub Sudan ɔ. Kɛ ɣöö ŋäc kɔn ɛ gua̱a̱ ciɛ mi derɛ lat kɛ wi̱cdɛ. Ɛn focus ɛmɔ ɛn discussion ɛ ca lat ɛ kɛn ɔ. A bi ɛ nööŋ kä ɣöö ba Malakal ba move temporarily as the state capital to Nasir, a discussion. Kɛn discussion mɔ, there is a categories, tëëkɛ criteria ti ca la̱th piny tin nyuuth yɛ ɣöö ba decision mɛk, yes. Let Malakal, capital city of Upper Nile, change to Nasir of Upper Nile. Kä ti ca discuss, ciɛ just overnight. Ciɛ just over a snap of the finger. No. A discussion. Dɔ̱ŋ a jiɛn i̱ kuël a tekɛ 1 month thɔŋ a mi kɛ yɛn. So ɣän lɔcdä tɛth ɛ ɣöö mi wee wä ben ɛn capital city to Nasir. Bɛ gaat diaal a ti bikɛ mac päl. Mɛckiɛn diaal a tɔ̱ bikɛ ben ba kɛ ben gɔ̱a̱r piny mi go̱o̱ri wä bi tekä police kɛ macdu. Mi go̱o̱ri wä bi wä dee jɛ kɛ macdu. Mi go̱o̱ri wä bi wä kä wildlife kɛ macdu. Mi go̱o̱ri wä bi wä kä thijun kɛ macdu. Mi go̱o̱ri jɛn ɔ kɛ lath bi wä thi̱n ba macdu gɔ̱a̱r piny. Ba dɔr pɛlɛ kɛn bikɛ bɛ rɛɛ. Bikɛ lät diaal ben jek. Lät UN, lät kumɛ, lät caari diaal. Ba dɔr ɛmɔ ba päl. Ɛ lar ba ŋi̱i̱c rɛɛt ɛ wun ɛn ɛ Riek Machar ruɔ̱ŋ yɛ wä moc ɛ budget mi lɛ kɛn a kɛmɛ dan ci na dee li̱w. Tëëdi dɔ̱ŋ ci na bi lɛ li̱w ɛ part bä of insecurity mi go̱o̱r kɛ ba reshuffle. Kä wä bi ɣɔw te security mi pɛny ni liɛl kä region. Kɛ wä ɛ insecurity te a pa̱ny cɛ duɔth ala wä kɛ kɔn gaa jiöök ɛ ŋiny. Kɛ ŋɔk lual yak. Cɛ duɔth ɛ ŋiny kɛ ŋɔk lual yak. Wäkɛ bikɛ diec gɔl wa ŋɔk lual yak, wa ŋɔk lual yak näk. Bi ŋɔk lual yak ben ba kɛ ben näk. Therefore, have to be stopped. They have to stop. Kä wi̱c way ba stop kɛ jɛ. Well, we need to comprehension the White Army of Gaa-jiök. Kä comprehension diɛn ɛ ɣöö ba Nasir, ba Malakal, the state capital, ba temporarily remove it to Nasir County. Kä ɣöö ba gaat ɛ te ben jäk i̱di. Kä bi border duŋ Ethiopia ma ba secure. Kä Akobo inɛ kä Nasir. That's it. Ti kɛ kɛn go̱o̱p ɛ la̱r kɛ thoŋ nath. Kɛ thoŋ nath kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ i̱ go̱o̱r ni ɣöö bä la̱r yɛ ɣöö yes, ca jɛ la̱t, lakin motive behind kä ɣöö ba Malakal ba jɛ move, I don't know, you don't know. Therefore, banɛ liɛŋ cäŋ ɛn cɛ ku bɛ raar agɔaa i̱ ba Nasir bɛ remain la temporary capital of Malakal, of Upper Nile. Ti kɛ kɛn go̱o̱p ɛ la̱r kɛ thoŋ nath kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ. Ɣän ci bɛ rɔɔd mi cä wee jiök ɛ yɛ mɛ dan ɛ wun ɛ kɔn jɛ yieth kɛ kumɛ. Ɛ kɔn jɛ yieth kɛ kumɛ ciɛ ma Lɔw, ciɛ na̱a̱ri, ɛ Gaa-jiök ciɛ ŋua̱a̱ri. A wuni ji̱ Pow ciɛ tuacda. A wuni kɔn jɛ yieth kɛ kumɛ. A wuni canɛ kumɛ recognize. Riet dee lɛ yɛn a lar yɛn ji̱ Pow kɛ Lɔw kɛ yɛn ji̱ kɛny ti̱ti̱ ti la cɔal kɛ Gaa-jiök ti. A kumɛ lial muɔɔr ya ku lial wur wä ya. Kumɛ jäŋ di yɛ cɔl ni guädi. A wur rɔɔr ya kumɛ lial muɔɔr lɛ yɛn a kumɛ lial maar. Ɛ tämɛ tëëdi gat ɛn ɛ kumɛ ca kumɛ. Ɛ ɣän ɛ kumɛ. Kɛ ɣöö mi ciɛ kumɛ ca rɛy lɔkä dee rɛt. Ɛ raan. Kä mi ciɛ kumɛ cɛ Gaa-jiök dee jaak bikɛ cäŋ ni dɔr kɛn wac ɣam rɔ rɔ. A bikɛ thil ɛ cikɛ bi cäŋ kä Nathɛr ɛ gaŋ kɛnɛ. Nathɛr ɛ joc kɛn dee raathin wee ya̱r a diw. Ɛ ɣän ci na dee lɛ wee ci dee dee lɛ wee nyuuri kä burɛ biey. Ɛŋu ɛ ɣöö yɛ kumɛ. Duŋ kɛ ja̱a̱ŋ ŋɔk lual yak ti ben kɛn ja̱a̱ŋ duŋ lual ti ben kɛn. I don't think dee kɛ nyuur kä Kuac Lual Thuan kɛnɛ Wulaŋ. Kɛ Nathɛr. I mean, jɛn Kuac Lual Thuan kɛ burɛ biey. Diɛw jɛ gar ɣän ci dee dee ben bɛ nyuur thi̱n. Mi kɛ kɛn ŋɔk lual yak ti la ɣal kɛ ce̱t ce̱t kɛ yɛ. Yɛn wac ŋɔɔthi. Diɛw jɛ ɣän ca dee tuɔɔk. Ca dee tuɔɔk. But kɛ ɣöö yɛ kumɛ. A jɛn yɛ kuac lɛ jiök mëëdan ni kumɛ dee yɛn a näk dee yɛn a joc. But it's still coming. It's still coming. It's still coming. Kɛ ɣöö kɛ gaat mɛn ti go̱o̱l. It's still coming. Gaat mɛn ti go̱o̱l. Inɔ damɛ ben jɛn. Kä yɛn thilɛ yɛ damɛ. A ɣöö thilɛ yɛ damɛ kɛ kɛn yɛn ŋuɛ̈ni tëë da̱k kɛ wä ya̱r a diw. Kɛ kɛn dee wä yiëëth kä cuëël kɛnɛ ya kuac. Thɔŋ ami mɛ ba yɛ kulɛ wä jo̱o̱cɔ kɛ kɛn yɛn the same thing. Kɛ kɛn yɛn the same guy. Ti tɔ̱ni kɛn nɛ dhök kɛ dɛy da̱ŋ rɛw kiɛ dɛy da̱ŋ diɔ̱k. I̱ bi rɔ wä jiäk dɛy gua̱a̱ndan ɛ yɛ dɛy wä näk thi̱n. This is all about the theory mɛ te wi̱cdun. Mɛn kɛn yɛn ɛ kulɛ ŋa̱c yɛ logo mi jiäk ɛn nɔmɔ. So diɛ wä jɛn ta̱a̱ pa̱ny gat ɛni cɛ la kumɛ lial maar ɛ lɛ yɛn a la kumɛ lial muɔɔr ya bro. Ji̱ käny diɛ wä jɛn ɛni amina Lɔw. Gaa-jiök. Ɛ ɣän i̱ ca kumɛ gari ɛ jɛn kuël tekä Nathɛr kɛnɛ burɛ biey kɛ Wulaŋ. Cikɛ ŋɔk lual yak. Cikɛ ja̱a̱ŋ Bar Gadhal. Cikɛ ja̱a̱ŋ Doŋ Jɔl. Cikɛ ja̱a̱ŋ Buɔɔr ɛ ŋiny ɛ kumɛ. Mi te 64 tribe Son and daughter. Rɛc jɔ̱. Low tëë ti ciɛ naari. Ruac jɛ lɛ ɣän a lɛr yɛ i̱ wuni juarɛ yieth kɛ kumɛ. Rɔ ga̱y lɛ dhɔp wee ca rɛy lɔk ɛ a rɛɛt ɛ nhial, rɛɛt ɛ nhial kɛ ni luth, rɛɛt ɛ luth runi kɛ dɛ riey nhial. Tëë ti gari. Ɛ ɣän ni cɛ la ŋurɛ la kumɛ lial maar. Ɛ ɣän ni cɛ kua̱ kumɛ kumɛ. Ɛ jɛn kuëë la tuɔk kɛ juc ni kä Wärɔrɔ. Ni kä Pajut. Ni kä Pathaay. Ni kä Pacuɛy. Ni Pul Geek. Kä Pieri. Kä Yuay. Kä Pul Thaak Kuac. Pul Thaak Yɛn. All the way down to Laŋkɛn. All the way down to Waat. All the way down to Pul Tuyɛn. Pul Lewni. All the way to Walgak. Walgak to Padɔɔc. Padɔɔc cɛ mɛ la cual kɛ ŋu, cɛ mɛ la cual kɛ ŋu, yi̱i̱ diit. Ai, ai, a wa tëë diit bɛ la yiëë ni, yiëw, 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 ah, shit. Ca kulɛ ŋäc diit ɛ la cual kɛ Jakɔak kiɛ Jal, kiɛ Riadɔli, kiɛ Kat, kiɛ Jakɔl Car kɛnɛ Jakɔl ŋa̱t. Kiɛ mɛ la kɔn a cɔl i̱ Kin. Kin ka yiëw ɛ la, cɛ la nyɛ pua̱t ba kuɛ. Yi̱i̱ diit. All the way down to Wecdɛɛŋ. Wecdɛɛŋ lɛ la Akoba. Ɛ ɣän ni ca kumɛ kɛ ɣöö duŋ ciɛ kumɛ. Ca dhɔl lɔɔkä ca rɛɛdɛ nhial kɛnɛ riey nhial. Ɛ ɣän ni ɣöö yɛ kumɛ. Cɛ lɛ ŋot ɛ la kumɛ lial maar. A jɛn ɛ kuɛl a gua̱a̱k ɣöö kɔn lam na liɛŋnɛ. A kɔn ci ŋuani a liŋ a räp räp ciɛ mari. Nɛmɛ ɛ kumɛ nɛɛni diaal. Ɛ kumɛ ji̱ Nuɔ̱ɔ̱p, whether you like it or not, ɛ kumɛ ji̱ Nuɔ̱ɔ̱p. Including yɛn Nuɔ̱ɔ̱ri. A ɣöö lat kɔn ɛ yɛ kumɛ jäŋä, a muc kɔn ja̱ŋ kɛ credit kä rɔaadɛ. Ɛ yɛ kumɛ jäŋä, and instead of kumɛ dan kɔn diaal. A jɛn ku lac lɛ nööŋ today kä yɛ. Kɔn mi lueek kɔn rɔɔdan. Ɣän ta̱a̱ kɛ experience of every damn thing. I'm coming to be 57 years old kɛ cäŋ kä 4 kä pay 4 of this year. Bä tään kɔn cuɛɛk nya Kuel Nyuak. Kɔn cuɛɛk nya Jok Rial. Kɔn cuɛɛk nya Ŋuur. Ba kɔ thia̱a̱ŋ bi nɛy ɛ 57 kɛ April 4th of 2026 ɛmɛ. Ta̱a̱ kɛ experience kä dee, kä ciaŋ wec, kä ciaŋ dhɔlä, kä ciaŋ rɛɛk, and name them. I do have experience. Cä liɛp wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Cä liɛp run ti 57. A jɛn pek wut ɛmɛl cä liɛp wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Cɛ jɛn ɛmɔ. Therefore, I know something. I know something for your information. So mi ruacä, biɛ yɛ ŋa̱c ɛ ɣöö ɛ ɣän veteran kä Sudan People Liberation Army. Kä kitiba Zalzal, Shell 7, ɛ the Jesh Ahmer. Ta̱a̱ kɛ experience. Mi lɛ na la bä rɛɛk i̱ yɔɔ. Kä bi cäŋ rɛɛk. Ɛ rɛɛk ɛ la bi cäŋ thi̱n ɛ rɛɛk mi di̱i̱t mi cɔal kɛ United States of America mi pɛny ni liɛl. Mi tekɛ mi la cɔal kɛ civilization mi jɛ liɛl pɛny. Ca high school bi tuɔk thi̱n, high school ɛ ka̱n tuɔk mëë ta̱a̱ dee jɛ, mëë ta̱a̱ ri cieŋ. Ku ɣän gar mi ca gar ni dee wec. Ca lɛc kä ka̱m raar ni dee wec. Ŋa̱th ɛ liɛl lukɛ tetkä. Ni dhɔɔlɔ. Ɛ ɣöö ka̱n dua̱a̱c kɛ na kä dee kɔn dua̱a̱c bä. Kä mi ɛ kɛ lɛny yɔ lac lac di riŋ bi liɛl rɛɛt. Yu dɛl kiɛ dɛ bi liɛl ɛ dee rɛɛt thil lɔc lɔk ɛ thil lɔc gac jak thil junub nɔŋ puc. Ti dhɛ cuɔt. Di dɛl. Di juc bi liɛl rɛɛt gat gua̱a̱r. So ɣän mi jiök yɛn nɛmɛ cɛ rɔ lut, nɛmɛ cɛ rɔ lut. Cu cua kuɛth ni ɣä. I am a father of seven children. A jɛn gua̱ndɔɔŋ bo̱o̱th buɔl gua̱ndɔɔŋ lat kɛ kuendɛ mɛ. Ɛn walɛ wäkä ruun. Okay? A ɣän grandpa. Kɛ gaat da̱ŋ rɛw. Cɛ rɛ mi ta̱a̱ kɛ cɛ generation ni da̱ŋ diɔ̱k cä, I mean, we are third generation now. A jɛn a ɣän kua first generation kä gaatkä. A gaatkä kua second generation. Gaatkiɛn dee ca dap ti gaat gua̱ndɔɔŋ lɔ tɔ̱. A ɣän ɛ jɛn third generation. And then you expect me that ɣän ɛnɛ i̱ thilɛ mi ŋa̱cä. A ɣöö ta̱a̱ kɛ mi ŋa̱cä a jɛn dee ku yɛn a la kuanyä kä Nuer Community Development Services of United States of America. A ɣöö ta̱a̱ kɛ mi ŋa̱cä. A ɣöö ta̱a̱ kɛ mi ŋa̱cä a jɛn ɛ kuä private sector mi cɔal kɛ Naath International Radio America. Kua̱ jɛ create. A ɣöö ta̱a̱ kɛ mi ŋa̱cä. Mi thilɛ mi ŋa̱cä ciaŋä dee kuany. Unanimously kɛ 99.99% vote. as the chairman of the Nuer community kɛ 6 consecutive years. Tuɔk kɛ ko̱r Junub bɛ ta̱a̱ kuäärä. Ŋäc yɛn mëë cä la̱t. Therefore ta̱a̱ kɛ ŋäc kɛ duɔ̱ɔ̱r. Ji̱n bi mi laarä bi ɛ yiëk liŋ. Kɔn thil liɛŋ kä kɔn ɛ ɣöö mi dhɔl raan ci raan bi liŋ. Ɛ jɛ la riɛk kä kɔn ɔ. Te ni kɛ patient, te ni kɛ listening. Kumɛ Junub cɛ la kumɛ lial maar tämɛ. Ilɛ yɛn a kuɛth kɛ jɛ. Ca kumɛ Junub. Lɔw ɣän ca kumɛ Junub. Ji̱ Puɔ̱w ɣän ca kumɛ Junub. Gaajiök ɣän ca kumɛ Junub. Absolutely kumɛ Junub. So jɛn dan dee la̱r yɛ wä nɛnɛ. Kumɛ Junub, cɛ kua̱ kumɛ Junub. Ciɛ kumɛ lial man bärɔn, what wrong with this guy? Tëëkɛ kɛn go̱o̱p lar kɛ thok nath. Excuse me. Kɛ thok nath kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ. Ma thil jɛ bä wä thi̱n ɛ opinion kä. Kä ma opinion kɛ jɛ ma go̱o̱r wä bä kam commissioner. Ka̱n ni Nuääri diaal ti 16 kä Nuäärland. Opinion dä kiɛ mɛn go̱o̱rä dee lar jɛ nɛ kɛ ciöt county ni. Ciöt county ni duŋ mi nhɔk kɔnɛ, ɛ nhɔk kɔnɛ. Di kɔn ciöt county kɛnɛ city di kɔn ka dääk. Ci dhɔr la cual kɛ Kuany Lual Thuan ɔ tëëkɛ nickname mi cual kɛ Nasir. I mean mi cual kɛ Kuany Lual Thuan. So mi ca nhɔk ni Kuany Lual Thuan ɛ jɛn bia county mɔ ci ɣän dee nhɔk ni Kuany Lual Thuan dee cɔl ni Kuany Lual Thuan County. Di ciöt tɔ̱ ruɔk ɛmɛ. Derɛ ciöt ɛmɛ kä city. But puɔ̱nydɛ lɛn a cual kɛ the county. Dee cɔl i̱ Kuany Lual Thuan. Dee city ɛmɛ mɛ la ciöt i̱ jɛnɛ. Derɛ ciöt ɛmɛ nyɛ la Nasir. Inɔnɔ a wä kä Wulaŋ. Wulaŋ derɛ rɛ mɛny a la city name. Puɔ̱ny ciötkädɛ cualɛ Pajei. Nickname dɛ cualɛ Pajei. So guɛcä jɛ inɔ bä a wä kä Lɔŋ a Cuk. Lɔŋ a Cuk diɛw a jɛ. Ɛ Lɔŋ a Cuk ɛmɛ ɛ thok nath ta̱a̱ cärkädɛ gɔaa. Ɛ thok nath kiɛ ciɛ thok nath. Tëëkɛ ta̱a̱ mi cä raan dee thɛn gɔaa Lɔŋ a Cuk. Lɔŋ a Cuk. Lɔŋ a Cuk. I tried my best to get it in the thok nath mi cä gɔ̱r. I cannot get it. So there is a nickname kɛ ciötdɛ. Ani jɛn Mathiaŋ. Dee cɔl i̱ Mathiaŋ County. Dee city rɔ mɛny ala Lɔŋ a Cuk. Inɔ kä Maiwut dɔ̱ŋ nɛy ti ŋuan kui̱c kɛ luɔt Maiwut ɛ. Kɛ thok Gaa-jaak. Maiwut ɛ muth maar. Maiwut yɔ ɛ muth maar for your information. Ciɛ jɛn ɛmɔ. So mi ca nhɔk ni Maiwut ɛ ɣöö jɛn bia ciöt county kä mɔ. Well, dee muc kɛ ciöt dɔ̱diɛn dee cɔl i̱ Batiɔɔk, kiɛ dee cɔl i̱ Thɔɔc, kiɛ dee cɔl i̱ Wuriɛŋ. Ciɛ jɛn ɛmɔ. So this is are my opinion. A tämɛ tëëkɛ nhian mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ mi ca lɛ wee Nasir, Nasir County, County Nasir, Nasir City. It's very messy. So this is my opinion. A kua̱ tuɔɔkni kä ji̱ käny ni a gua̱a̱th ɛmɛ. A wee Nasir puɔ̱nydɛ lɛndɛ. A jɛn Kuany Lual Thuan ce̱tkɛ tuar ɛ cia liŋ kä ba ŋi̱i̱r ɛ dhuɔ̱ɔ̱r mëëdan. Kɛ ɣöö ciɛ jɛ lapɛ nɛ Kuany Thuan. Kɛ ɣöö ciɛ jɛ lapɛ nɛ Kuany Thuan. Mëë ca nöŋ gua̱a̱t. Mëë ca nöŋ gua̱a̱t. Mi jäl kɛ ga̱ny ka̱a̱ŋ. Ka̱ mi lɛ te duɔl col. Nɛ mɛ yuany gat weth may. Rɛk cu kɛn ɛ lia̱a̱p, lia̱a̱p ɛ lia̱a̱p. Rɛk cu kɛn ɛ lia̱a̱p, baba lia̱a̱p. Thäram dɔ̱mac. Thäram wä yiër. Thil gua̱n lac kɛ cu wä gaat jalap. Cu kärɛ yɔ bar kɛ wär yɔ nɛy kuec jiök ɛm ci cuɛ cɔl ko̱ tɔ̱ kɛc. Wurɛ yɔ cɔl ko̱ tɔ̱ kɛc cäŋ ɛ juuc inɛ yɛ bɛ wec lɔc cuath kɔn a tuun nya, kɔn a tuun nya kuandɔɔŋ. Ɛn dee kɛn mec ni ben la jal kɛ lem ceri kɛn yɛ guic. Kuany Lual Dhuaŋ, ɛ Kuany Lual, ɛ Kuany Lual Bɛɛk. Mëë dan tani ŋi̱i̱k jɛ kä ŋa̱t kä Makal mëë dan a wut mi la cɔal kɛ Kuany Nyuaat. Ɣöö Kuany Nyuaat. A jɛn dhɔr in.